Bakın neler oldu, hemen anlatıyorum. Balım ve yeni kuşumuzu ilk defa aynı kafese koyduk. Bir süre yeni kuşumuzun sağlığını gözetledikten sonra balımla bir araya gelmesine izin verdik ve aynı kafese koymaya karar verdik. İlk başta uzun süre birbirlerine bakıp durdular. Tabii ki bebek kuşumuz birazcık tedirgindi. Balım da şok olmuş bir şekilde bize bakıyordu. Bana arkadaş mı getirdiniz diye. Ve balım ani bir hamleyle bebeğin yanına doğru gitti. O öyle yapınca da bebek maalesef çok korktu. Balım bir de ani bir hareket yaptı ve ona zarar veriyor sandık. Ama balımın ilgi hareketi bu. Ceku'ya da aynısını yapıyordu. O bir süre sonra alışmıştı. Aslında amacı eşinin tüylerini patlatmasına yardımcı olmak. Yani biz böyle yorumladık ama yine de balımı hemen kafesten çıkarttık. Çünkü bebek çok korkmuştu.